Nā, kei te horapa haere te rongo mō Kiritapu Allen, kai tōranga pū hou ki te whare pāremata. Te kau wiki noiho te pakeketanga o tana pēpi e tiakināna i roto i te whare pāremata. He roa ia Allen no tauranga moana, ko te premia tonu, ko Jacinda Ardern tētahi, e whakatairanga ke ana i aia hei whetū o a pōpō. I kōrero a rīpeka timu kia Allen i mua i tana kauhau tuatahi, ki roto i te whare pāremata i te rānei. He roia, he māma, I nāia tonu nei, he mema tōranga pū. If anything, my presence in this house hopefully should normalise, or we're seeking to normalise that we already live the way that we already live our lives as people. Well, this is a house of representatives, and our true aspiration is that we really do represent what life is like for so many people. He wahine whai whakaro a Kiritapu Allen. My ethos in life has been, one, learn the rules. So that you can then engage with them effectively, one might say. But you know, with rules, there's always room for movement. So I enter into this house acknowledging the history. It's had a formidable impact upon our whānau, our hapu, our iwi. I whakapāhotia ngā pikitia nei a Allen e whāngai ana I tana pēpi a hiwa I te rangi ki ro whare. Good to have her in there. Hopefully I don't have to take her in there too much though. There's too much shouting. I'm kind of trying to block her ears. You kind of think, oh, ba, please don't tangi it. I had the jiggle, the mum jiggle, come on baby, the bum pat. But yeah, no, she done all right, so that was great. Engari, he pērā ki ngā mema ōmua he uaua te kimi kupu tika mo tōna kauhau tuatahi. I must say there was a few emergency late night texts to my campaign mentor at Stewart, Sir Michael, saying, oh dear, it's horrible. So they've graciously come in to assist this morning. But yeah, look, the maiden speech is an interesting right. I guess it makes you really reflect on your life and what's led you to enter into this house. Hei te pōnei ka whakaputaina e Allen tōna kauhau tuatahi ki tēnei tōna kāinga tuarua te whare pāremata. Rīpeka timu, te karere.